Malɛ, malɛ, wec Nuäär in di̱i̱t, malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci mama mual diaal ɛ ben kä la video walɛ kɛ ciaŋ kä la ba bä ni ciaŋ bä kɛ run waŋ. Ci lɔcdä tɛth kɛ ci kuäär malɛ cɛ kɔn jap kɛ cäŋ ɛmɛni kɛnɛ thak ɛmɛni. Nɛrɛ nɛ kä diaal kä Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuäär kɛnɛ dhɔr Ji̱käny. Wi̱ni kɔn diaal nɛrɛ kɛn. Ɛn ɛ kuäär malä a puɔth dhor mi cualä Nuäär. La video ni mɛ la video mi tɔr ɛlɔ̱ŋ mi dee ben gör dee ben com dɔ̱rä. Kä cɛrɛ mi cɔr ɔ kɔɔt kɛ gua̱t tɔt pan kä gör ɔ bä ku nyɔk ɛ ciaŋ tämɛnɛ. Ɛ lan cum dee ni mɛ dee naŋ dhɔr Nuäär ba kɛɛl i̱ wec ci puɔ̱t rɛy wec ɛn ci wä wi̱i̱n dee kɔ̱kiɛn. Ɛ la cɛ kɔn dee puɔ̱t kä South Sudan canɛ ben kä Ethiopia. Kiɛ ci wä kä Kenya kiɛ wä Uganda. Ɛnɔnɔ gua̱n dhial kɔn thi̱n. Ɛ la Kuoth Nhial mi nhiam mi go̱o̱rɛ jɛn go̱o̱rɛ pälikä. Go̱o̱rɛ wä kɔn bɛ kɔn rɔ̱dan pälikä kɔn do̱n mi cɔal i̱ Nuäär. Rɛy rikä mi ci kɔn jäk. Cä wä ji̱n mi ci jiɛɛn ci wä tɔ̱ dhɔr watdä do̱ kiɛ mecdu mi ci lɔ tɔ̱ dhɔr min. Mi ca ji̱ moc kiɛ bi̱i̱ kua̱c cu bi̱i̱dɛ bar kärɔ kɛɛl. Mi go̱o̱r wä dhɔr Nuääri bɛ tekɛ mal walɛ. Ben niɛn i̱ piny. Kä mi ci yaandu mi ci wä liöm kɛn yaŋ ma dɔ̱diɛn. Kɛ ŋäc kɔn ɛ ɣɔ̱k kɛ ti la jäl kɛɛl kɛ nhɔk kɛ rɔ̱diɛn lɔ̱ŋ. Ɛmän dɛt bä nhɔk kɛ rɔ̱diɛn lɔ̱ŋ bäni. Mi ci yaŋ mɛ wä nɛn la wä cɛ jäl kɛɛl kɛ ɣɔ̱ku. Cu jɛ naŋ kɛ ɣɔ̱ku luny niɛ jɔk. Bi gua̱n ɛ jɛ ben jɛ mi go̱o̱r yɛn wä dhɔr Nuääri bɛ tekɛ mal. Ini duɔ̱ɔ̱r mi cia duŋdu. Luɔ̱cnɛ a culture anɛ dan ɛ la wä duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ jek piny a tɛnɛ piny mi wä bi gua̱n ɛ jɛ ben jak. Mi go̱o̱r yɛn wä bi dhɔran tääk mal wec Nuäär bay. Nɛy ti naath. Ji̱n mi tiɛm mi ci lo̱k kä dämuɔɔr ji̱n pälɛ. Bia mal ciɛ dieth nɛy ti ben tänɛ. Ɛn mi tiɛm mi ci lo̱k kä raan mi tiɛm mi lo̱k kä mama mual diaal. Päl mama mual diaal kä. Kɛ ɣöö ji̱n tiɛm mi di̱t mi nhiamdan a gua̱a̱th mɔ banɛ kulɛ thuk kɛ ŋu, banɛ thuk kɛ ɣöö ci kɔn ben kɛ lɔc kɛl kɛ ca̱r kɛl kɛ nhök kɛl. Mi te ram mi ci ca̱r mi gua̱a̱ ben kä jɛ ɛn ɣöö nɛmɛ dee kɔn la̱t kɛ kui̱dɔ raan kɔn Nuääri marɛ rɛy cärɛ mɛ ci ram mɛ ca̱r kä jɛ mɔnɛ. Mi go̱r yɛn ɣöö bɛ mɛ te nhiamdan i̱ bɛ thuɔ̱k nhiamdan. Kɔn Nuääri ca rɔ mëë käp kɛ lɔc kɛl. Kamɛ rɔ̱dan kɛ nhök kɛl. Bi dhɔran bɛ te di̱t i̱ bɛ te kɛ mal kä ba riɛk di̱t ɛ nhiamdan nɛm banɛ kulɛ luäŋ. Mi wä duŋ ran wä duɔth piny bi Kuɔth Nhial bɛ te kuac luaac kɛ do̱ran. Wä kɔn duɔth wä jiäk. Ɛ biɛ ŋa̱c wen ɛmɛ ciɛ duŋdä mi ɛ malay ran ci rɔ bä bar kɛ jɛ. Biɛ luɔc ɛ kɛ biɛ jiö lɔc tɛth ciaŋ kɔn ciɛ tuany ni gua̱a̱th dhɔru. Ala wä biɛ tɔ̱ ŋäc ciaŋ jɛ nɛnɛ. Ala wä kumɛdan ci rɔ bap kɛ ɣɔk kä kɛɛl yan bi jɛ nɛnɛ. Det kumɛdan ci rɔ bap kɛ det kä kɛɛl dɛl wi̱c jɛ nɛnɛ. Man pɛlɛni kun ɛn bä cikɛ jal kɛɛl kɛ man pɛlɛni kä man pɛlɛni ku kɛ tini. Nɛ mɔ nɛ Kuɔth Nhial mɔ kɔl a det kɔn Nuääri. Bi dhɔran bɛ tekɛ mal. Ma ti jɛ dɛw dɛ wä kɔn i̱ diaal i̱ cuali ji̱ thok duël ŋäthkä. Cɛ lar kä Baibol Mɛthiu ni ɣöö ji̱n kɔn wä ni jiath mi te waandu. Bi kulɛ nen a gua̱a̱ bi thok thuɔr mi waandä muɔɔr biɛ kulɛ wä ka̱m raar. Mi ni thiec kɔn yɔ mi ni kɔmɛn gua̱a̱ mɛ kɛ thoŋ Nuäärä. Ala jiath in te waandan kɔn Nuäärä cɛ rɛ mi kɔn wä kɛ ka̱m raar. Jiath in te waandä. Cɛ rɛ mi cä luäŋ a ka̱m raar bä kulɛ wä guini riɛk ja̱a̱ni tin dä kɔn. Kɔn Nuäärä kɔn rɔɔdan ca rɔɔdan moc kɛ yun ti nhök. A nhɔk kɔn rɔɔdan a ŋäc kɔn ɛ riɛk in ci tuɔɔk dhɔn nhɔar. Dee Nuäärä ji̱ käp kɛ lɔc kɛ lät kɔn ɛ mi cär kɛn ɛmɛn. Ci kɔn ɛ lät. Ala kɔn kuan a go̱o̱ri jɛ kɔn Nuäärä wä bi kɔn mat kɛ lɔc kɛ. Kɔ duŋ ci kɔn mat ce̱tkɛ mac mɛmɛ ci mat kiɛ dee ji̱ bo̱o̱rä ni. Dee dhɔran dee tekɛ mal. Mi la lar ala man nya bo̱r ya. Mat in ci mat kɛ gaatkä. Duŋ jɛn mat in ci mat kɛ politician ni. Duŋ jɛn mat in ci mat kɛ dee ni kɔn. Dhɔran dee tekɛ mal. Lan ni yɛ la thuɔ̱k. Dee juut diaal inhɔk ɛ tɔ̱ɔ̱n ɣöö bikɛ kɔn guɔ̱ɔ̱r dee kɛn kulɛ ben kɔn ran. Mi la na ben a gey kɔn ran ben a mi lat kä ciɛn politician ɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn mat. Bi ram mi jɛ guic ni ɣöö na mi cik rɔ ku däk ni kärɔ̱diɛn te kɔn gaat kɔn gaat wärä ni kɔn a pa̱n di cop a kɛl kiɛ bärɔw kiɛ wäl. Kä kɛn gaat wärä kɛl tɔ̱nɛ. Gua̱a̱mɔ dee yɛn duɔl luäŋ a leni thi̱n. Mi cia rɔ däk kä ŋak kä ŋak kä ta̱a̱ kɛ naŋ ŋak kä ta̱a̱ kɛ naŋ. Ala ŋäc ŋuanä dee a cua kɛn kɔn wä diaal ci ŋuak cu ŋa̱c tɔ̱lɔ̱ŋ. Ŋäc ŋuanä dee ci kɛn cua kɔn wä diaal dee ŋuak cu ŋa̱c tɔ̱lɔ̱ŋ. Kä ŋuc ci lɔcdan guɔ̱r lo̱ŋ nɔnɔ mɔ kä nhök kuäärä kä mɛtdan nuäär cɛ kuäär cɛ nhɔk. Jɛn ɛ ku kɔn la guic ɛn ɣöö kɛn ɛ diaal wä kɛn lɛ ben ɛ nyuuth dhɔran. Kömi tëë juɔ̱r mi ci ben wi̱c dhɔn nuäär jɛn ba ka̱m ni jɛ nyam mi gua̱a̱ ba kuënä ni kɛ ɣɔ̱ŋ nuääri. Jɛn ba ka̱m kuäär kärä wec. Ko̱n Nuäär mɛ dan am puɔ̱t kuän ɛ te mɛ ci kuän cɛ ŋu lɛl ci kuän cɛ kɔn puɔ̱t. Kö ji̱ ram mi ca cok ka̱m kɔmɔ la guic ni kuääru kɛnɛ kuäni mi camä. Ci wec guuri ku ji̱ la mi kua ji̱ la kuany kɛ ciötdɛ ciɛ di̱l guɛt. Ɛ kɛl mi jiäk a bɛc ɛlɔ̱ŋ kä kɔn do̱r mi cual i̱ Nuäär mi ci kɔn bi lo̱ŋ ɛ mat kɛ jɛ mi ci kɔn bi guic duŋ jäŋä kä kän kɔn ɛmɛ kɔn thok. Ji̱n mi ci lɔ dɔŋ i̱ ji̱n gan Nuäär mɛ rɔɔd gan Nuäär mɛ dɔ̱diɛn ɛmɔ mɛ ciɛ nhɔkɔ ɛn ɣöö bi la̱t ɛmɔ bɛ la̱t. Bi gaat ji̱ no̱o̱r kɔ̱kiɛn kɛn diaal bi kɔn ben jek te kɔn kɛ lɔc kɛl te kɔn kɛ car kɛl. Ɛn tiɛm mi la nhɔakä kä ja̱a̱ŋ mi ci kɛn la lät. Kä te mi cɔal elder ja̱a̱ni. Mi ci kɛn ɛ jek duɔl kɛn ɛ kɛn duɔl a pua̱ny ja̱a̱ni kärɔ̱diɛn yäŋ a ji̱n mi tɛt ci wä kudiɛn. Kum mi ci kɛn rul a bi kɛn rul a gaat ja̱a̱ni cɛk. Kɛn ɛmɔ cɛ yɛ dhal yɛ Nuääri diaal cɛ yɛ dhal gua̱a̱th mɔ cia pɛn thi̱n ɛ cɛk. Thɛrɛ ku yɔm kɔn wul bä ruac nhial gua̱a̱th mɛnɛ. Ɛ ko̱r ya bi nɛy la̱th ni kɛ ja̱a̱ŋ ɛŋu kɛ ŋu lat di jɛ baaŋ gua̱a̱th mi kɛn rɔ rialikä. I̱ yɔk ku ruac baaŋ inɔnɔ yɔp ɛ ben pɛr i̱ jiɛ kä yɔp a yun näk ni ji̱. Kɛ 13 ya wee a kɔn pɛr ikä kɛ ko̱r. Kɛ 2025 mɛ ca lɔ ca kɔn lɔ nyɔk ɛ pɛr ikä kɛ ko̱r. Raan ni ciaŋ dee cua pa̱r kɛ kä. Kä ŋäc yɛn ɛ ni mëëdan kɛ yɛn nɛy diaal ti dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ nun gat nyɛ thia̱a̱n tha̱a̱ŋ a dɔ̱ŋ nɛy ti di̱t. Dhɔl ŋäc kɛn. Kɛ dhol ma walɛ mi ciɛ ji̱ pɛr kä run ciɛ nyɔk pɛr kä. Raan mi cia nyieny cia rɔ käp ɛnɛn ɛ kɛn nyam kä ciɛ ji̱ buɔ̱ŋ. Luɔc ji̱ rɛwdɛ mi ciɛ ji̱ nyɔk buɔ̱ŋ. Bumɛ tetdɛ ko̱r ma bi nyɔk luäŋ. La ni yɛ thuɔ̱k. Raan mi ci ji̱ buɔ̱ŋ kɛ nhiam. Biɛ go̱r wä bi rɔ nyɔk rialikä. Mi ci rɔ rialikä kä cɛ nyɔk buɔ̱ŋ. Ci ji̱n i̱ gui̱k. Mi ŋäc yɛn ɛ ca kɔn buɔ̱ŋ mɛ caŋ ɛ da̱ŋ. Ca kɔn nyɔk buɔ̱ŋ ɛ tɛn. Nɔmɔ go̱r rialikä mi di̱i̱t. Go̱r rialikä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ji̱ liŋä kɛ lɔc Nuääri mi la lɔc döör. Liŋ kɛ lɔc Nuääri. Kɔn mɛ diaal ca kɔn nhök ni wä kɔn bakɛ ja̱l kɛ lɔc kɛl kɛ car kɛl kɛ nhök kɛl. Kɛ nyiɛ kɔ ti gua̱a̱r. Bakɛ ja̱l kɛl. Mɛ ci ram kɛl ɛ carɔ. Bakɔ support kɔn diaal. Mɛ yɛn wuni mi cär kɛ nɔmɔ bä lɛn jɛl ɛ nyɔk kɛ lät. Kä kɔn jäl nɛy kɛl kɛ ŋa, jäl nɛy kɛl kɛ gaat kɔn dee jɛ bɔr nya bɔr yuam na jɛn jäl nɛy kɛl kɛ jɛ mɔnɔ. Kɛ ɣöö cɛ nhɔk ɛn ɣöö ca man kɔ bi yak ɛ te nɛy cieŋ. Ci dee in bɔr nhɔk ɛ la̱t mi cär kɛ la̱t ɛmɔni ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ man kɛl. Mɛ kɔn man kɛl mɛ ca kɔn nhɔk ɛn ɣöö ba cuɔ̱ŋ kɛl kɛ gaat kɔ. Duundɛ ɣöö yɛn nɛy diaal mi ji̱n wut kɔn wen i̱ jiath mi te waandu bi kulɛ nɛn ɛ gua̱a̱ bi ko̱r jäŋä biɛ kulɛ luäŋ i̱ ti̱i̱r. Pilanikiɛn diaal ɛ lät kɛn kɛ ɛŋu cia ɣɔn kɛ lät ni mäni yɛn wun ni Nuäärä. Ɛn mama mual diaal lɔcnɛ mɛ te duŋ da̱a̱k kɛ jɛ kä Nuäärä diaal i̱ yɔc cä liaŋ ni rɔɔdä. Lɔcnɛ mɛ duŋ da̱a̱k kɛ jɛ kä Nuäärä diaal cä nɛ tɛr kɛ cä nɛ mɛ te tɛr kɛ raan yäŋ ram mi tɔt. Tɛrɛ i̱ wut jäŋä. Kä cikɛ ja̱ŋ diaal kɛ ja̱ŋ Bol Mel. Kɛ ja̱ŋ wut ɛmɛ cɔal i̱ Salva Kiir. Kɛ ja̱ŋ wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Lol Nyakiɛrɛ. Kɛ ja̱ŋ wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Lam Buothäni. Kɛ ja̱ŋ wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Gatwec Mayɛni. Kɛ ja̱ŋ wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Kuaŋ Cuɔl Alɛyɛni. Kɛ ja̱ŋ wut ɛmɛ i̱ ni raan mɛ wut ɛ cɔal i̱ Lul Rɛy Kɔŋɔni. Ti ci nɛy dee mɛ mat. Mi ja̱ŋ mi lat i̱ ci ja̱ŋ ŋuan ɛ tämɛ lar i̱ yɛ tɛ̈th luaac kɛ ɣöö lat yɛn i̱ ɣöö mɛ ca lät kä Nuääri i̱ ciɛ mi gua̱dun ti yɛn kɛ yun ti kɛn mi cɔal i̱ ja̱ŋ. Mi luth yɛn ɛlɔ̱ŋ. Mi raan a go̱r ɛn ɣöö gabel ɛ den ɛmɛ kiɛ thuk duɔl ɛn ɛmɛ kɔn ɛ di cɔal i̱ ja̱ŋ cɛ nɛ ɣä support nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ cäŋ jiäŋ nɛ cɔal nɛ i̱ ja̱ŋ. Nuääri. Nɛy ti naath. Kɔn banɛ liɛŋä nɛy. Kuääri bikɛ kɔn naŋ wi̱nɛ. La̱rä ŋä gua̱a̱ bi kuäärä kɔn naŋ thi̱n. Nɛ dhiec dee kɛ rɔ cuŋ kɔm kɛl. Nɛ bakɛl dee kɛ rɔ cuŋ kɔm kɛl. Pa̱a̱t ni wäl dee kɛ lat ɛ thuk duëël kɛl kä ruaadɛ. Kä ŋuɔ̱t dee riɛk ɛ te kɔn ɛ bi kɔn ɛ luäŋ. Ɛn ta̱a̱ kɛ na wanɛ, ta̱a̱ kɛ na wanɛ, ta̱a̱ na wanɛ bi kɔn naŋni. Ɛn yɔɔr ruac jɛ la mandamä. Mi ci lɔcdɛ jiath. Kɛ riɛk ɛ te gaat Nuääri thi̱n. Thil ram kä support. Duundɛ ɣöö riet diaal lat kɛ kä media ci wun Nuääri kɛ liŋ. Kɛ duŋ liɛŋ kɛ wun Nuääri tekɛ party ni. Kä riɛk ɛ di̱t ci kɛ nɛn kɛ waŋdiɛn. Bä mänkiɛn dam mi rɛy yiëër rɛy pi̱i̱ni. Te ni manikiɛn dɔɔr ce̱tkɛ kɛ jiöök. Kä ti gat mi tekɛ party kä ci lɔcdɛ jiath. Ŋot ɛ thil bi liɛŋ ɛ Nuäärä. Kä ti gat mi tekä pa̱a̱t kä ci lɔc jɛ jiɛth a dee nɛmɛ a dee bɛ luäŋ kɛ lätni. Kä jɛn mi ca guuri ŋa̱c cɛl bä la̱t. Nɛ Kuɔth. Dee Nuääri ɛ wen bä kɔn naŋ thi̱n ɔni. Ɛ wen bä kɔn naŋ thi̱n ɔni. Nɛmɛ go̱rɛ ca̱r mi di̱i̱t. Ciɛ walɛ ni cäŋ jɛ diɔ̱k. Te kɔn kɛ pɛth diɔ̱k ko̱r. Ko̱r mi di̱i̱t. Mɛ thilɛ mɛ ka̱n no̱o̱ŋ kɔn kɔn Nuäär ba wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Thilɛ mi di kɛn ben tɛnɛn. Ni ɣöö la ka juɔc kɛ. La nɛɛni kua̱c luaac Kuɔth Nhial jɛ la juɔc kɛ mɔni. Kɛ ɣöö mi di̱i̱t kɛ lɔ̱ŋ. Ca lɔ muɔ̱n ni kɛ plan ni bä gaat Nuääri. Ɛn ɣöö bikɛ luäŋ ɛ jɛ bo̱ŋni kɛ kɛ ri̱i̱n nhial. Ala ka tha̱a̱ny gaat Nuääri ni kɛ tɛt. Wec gua̱n wa buk. Kɛ ri̱i̱n nhial. Kä ŋot ɛ ci lɔcdun jiɛth. Ɛ thil yɛm a ruac. Ɛ wi̱ni bia mat thi̱n ɔni. Kä riɛk ɛmɛ cɛ ben ɛ la mi dee do̱n wee dee mat kɛɛl kɛ lɔc kɛɛl kɛ ca̱r kɛɛl. Kä ci riɛk ɛmɛ cɛ ku di̱t ɛ cɛ ku com ni thok duëëlu. Ɛn cɛ lar ki Ezekiel. Ɛn ɣöö bä bäkɛ nööŋ juey mi bikɛ näk. Kɛ ko̱r mi bikɛ näk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jiök ti bikɛ ka̱c wath. Ɛ Baibol ji̱ Jeremiah cio̱k 15. Ɛ jɛn i̱ bi ram te gaat da̱ŋ bärɔw, bi gaat da̱ŋ bärɔw diaal tɔ bikɛ li̱w. Ɛ jɛn i̱ ciek ɛmɔ bɛ riap. Bɛ riap. Kɔn kɛn ɛ riap ni kɔn mɛn Nuɛri. Wɛ jɛ kɛ Jeremiah cio̱k 15. Mɛ kɛn ɛ jɛ Jeremiah yɔ jɛ kɛ go̱rɛ kɛ Ezekiel kɛn Baibol naŋ rɛw tɔ tëë tɛn ɛnɔ. Cɛ wee ciek ɛmɔ bɛ riap. Jɛn i̱ ci puɔ̱c i̱ ci kui̱c. Lat ɛmɔ nɛ Kuɔth Nhial laŋä ni yɛ Nuɛr ba nɛy ti naath. Gat kä kuan wä lɔc kɛl. Kɛn ɛmɛ dee la niɛkä diaal tin te kä America, tin te kä Canada, tin te kä Australia, tin te kä Europe kɛɛliw. Ɛn ɣöö kɔn la̱nɛ kɛ lɔc kɛl cɛn ɛmɛ kɔn a lɛ niɛr ɛŋɔ. Wec gat kä mi la jaa cual ɛmɔ cual ɛ wec ciek. Ciek mi ciek. Wun mi kɛn ɛ kuɛn cɛl ɛ wec. La kɔn ɛ ciek cual kɛ ciek man nyuŋ. Ɛ ciek a gɔɔy ciek. A gɔɔy ciek nyitdi. A gɔɔy ciek nyiäkä tin gɔw. Kɔn mɔ kɔn rɔ käp kɛɛl kɛ lɔc kɛɛl kɔn Nuɛr bay kɔn mɛ Nuɛri. Bi Kuɔth Nhial bi kɔn luäk cin. Lɛt palan ɛlɔ̱ŋ. Lɛt contribution dan. Lɛt comdan. Lɛt nhökdan. Ɛ nhɔk kɔn rɔɔdan kɛ jɛn. Ɛn dee tɛ̈th luaac ɛmɛ dee bɛ la̱r nyaadä kɛl mi cɛ lɛ rɛy wec mi cɔal Australia kɛ kui̱ gan kɔn kä Pangak. Nyam mi cɔal a Jilin ɛ Nyakumɛ tɛ̈ rɛy wec ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Jiarmanani cɛ yio̱k ri jɛn $5 cɛ kɛ yuɔr piny. Kɛ kui̱ gan Pangak. Ci nyam mi cɔal i̱ Cɛrɛ Nyacin Ga̱a̱c kɛnɛ ti̱mdɛ kɛɛliw cikɛ yio̱k yuɔr piny kä Malaysia. Ci mama mual diaal cikɛ yio̱kiɛn yuɔr piny kä Europe. Kɛn nɛ kɛ kɛɛl. Ti nyimandan ni Nyamat Ga̱a̱c tëë thi̱n. Ti nyimandan ni Nyamat Muɔ̱n tëë thi̱n. Nyamat Muɔ̱n tëë thi̱n. Ti Nyɔk Kuäär Ka̱n tëë thi̱n. Ti Tibith Nyaga Wi̱i̱ Jul tëë thi̱n. Te nyam mi cuali Nyakuar tëë thi̱n. Te nyam mi cuali Nyabuɔ̱ny tëë thi̱n. Kɛ nyir Europe tɔ̱nɛ. Ɛmɛ nɛy diaal bi ciötkiɛn bä wä mi nyɔak kɛ nööŋ ko̱ ram mi ci lɛt bi ciöt ɛ ben nööŋ. Ci nyimandan kɛl mi cuali Elizabeth Ɣöth cɛ yio̱o̱k kɛ tok $600 cɛ kɛ yuɔr piny. Pan kä jɛ. Cɛ kɛ jäk kä gaat Pangak. Tëë kä Australia. Nɔmɔ la̱t kɛ jɛ ŋu, la̱t kɛ jɛ kɛ nhök. Nyit Kenya ka duec yio̱o̱kiɛn kɛnɛ. Bi kɛn kɛ nööŋ. Nyit America ka duec yio̱o̱kiɛn kɛnɛ bi kɛn kɛ nööŋ. Nyit Canada ka duec yio̱o̱kiɛn ni bi kɛn kɛ nööŋ. Africa kɛ liwän. Ɛŋu nɔmɔ lätdɛ mɔni ɛ nhök. Ko man mɛ Nuɛri diaal cɛ rɔ yiath piny. Mi ji̱n wi̱i̱ kä wec ɛmɛ mɛ cual Canada mɔni yɛn ɛ diaal te kä Canada. Tɛn mɔ dee a go̱r wä ni ciaŋ kɛ pay. Di nyimandan ni Nyajuɔl ni Makal Juɔl di yɛ jek thi̱n. Mi ti kä Canada bi lät thi̱n. Kɛ tɛn nya Makal Juɔl. I̱ yɔ mi ci rɔ naŋ a gua̱a̱ nɛnɛ ci jal mäth nɛnɛ ci ɣɔ̱ kä America. Di rɔ bek ɛmɛ kuac di yɛ jek thi̱n. Di nyimandan ni mɛr bi gua̱a̱ di yɛ jek thi̱n. Ala man dɔ̱ŋ yuɔ̱th. Kä man yuɔ̱th diaal kä Mɛrkɛn. Ɛ wä kä North America ni Canada. Ɛ jɛn man yuɔ̱th in di̱t ɛ kɛɛk kuɛ. Ɛ jɛn ram mi lɛt kɛ nɛy kɛɛl kä muktäbä mɛnɛ. Ci kɛn nhɔk ɣɔn bi guran tiɛɛr kɔn mɛn thilɛ kuäär go̱o̱nɛ lät nɛy kɛ thok duël a ɣöö kɔn bakɛ lät kɛ riɛk in di̱t ci gaat kɛ jɛ. Amäni yɛn wuni bä dee yɛl ɛ lät nɔk kɛ riɛk in di̱t ci gaat kɔn jɛ. Kɛ ɣöö cäŋ kɛl muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ thuɔ̱k kɛn kuäär diaal banɛ kɛ jek ɛn kuäär wun a lɛl ba kɛ wä jek. Ɛn ciɛ ce̱tkɛ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mɛtdan. Cɛ lar ɣöö kumɛ cɔal kumɛ ya̱t dikɛ mɛ cɛ ji̱ ɣöö bɛ kumɛ te rɛɛk ni wal bɛ joc. Cukɛ rɔ mat kɛɛl kɛ lɔc kɛɛl, cukɛ kɔn tɛɛr kɛɛl. Kä den ci ram ɛ kuäärɛ ben jek. Ɛmɛ kɔn pa̱a̱n ni diaal ti̱ni kɔn diaal kɔk dee kɔn rɔ mat kɛɛl. Dee kɔn kumɛ jiäk ɛmɛ ruec jiäk ɛmɛ dee kɔn juɔc raar, dee kɔn ruec da̱a̱n, dee kɔn jek. Kä ŋa̱c jɛ bi Kuoth Nhial ŋun bä thilɛ mɛ dal Kuoth. Kuoth cäkɛ mi caŋ na ben ŋun. Kɔn ɣöö 64 mɛ dan mɛ tɛr kɔn ci kɔn tɛr Uganda. Tɛr kɔn la gaat Junub. Ca raan bärɛ tɛr ca bärɛ ba kap ɛ Nuɛr. Ɛ Nuɛr ca bärɛ ba kap ɛ Ja̱ŋ. Ɛ Ja̱ŋ ca bärɛ ba kap ɛ Murle. Kɔn ɣöö 64 ca lät kɛ lɔc kɛl, kɛ ca̱r kɛl, kɛ nhök kɛl. Ɛ raan ɛ li̱w bi thok dɔ buɔk piny bɛ wä mun ɛmɛ ba lɔ jek ɛ gaatkä. Mun Junub mɛn bɛ gaatkä jɛ lɔ jek. Kä gat kɔn diaal kä mɛ dan nɔ buɔth kɛ lɔŋ. Ɛn tëëkɛ wun mi cuali kiɛn nyɛ lɔn mi la nɛn gat man lɛn a ga̱c dɛ la wen ni jɔɔdɛ cɛ yan ni jɔɔdɛ nɛn la rum a jɔɔdɛ ga̱c mɛ tɔc mɛ pɛt pɛt ɛn. Kɛ ba mun mɔ ba lɔ lɛl i̱di bi gat kiɛn a lɔ jek. Ɛ te mɛ ku gat kiɛn lɛ jäŋ yɛ kiɛ kual näk ni gat kiɛn a kɛn jɛ rɔl kɔn ti ŋut kɛ tip. Mɛ ku gat wun ma̱ny lɛ te thin ɔ te ni walɛ. Mɛ ku lam buɔth ni lɛ te thin ɔ walɛ. Ku kɛ lɛ näk ni kɛ kiɛ ku kɛ lɛ muɔ̱ny ni kɛ kɛ ti dee kɛn lät kiɛn dee kɛn kɛ jak. Ala kɔn ji̱ mɛr kɛmɛ bi nɛy dui̱c yio̱o̱ni kɔ tɛɛni kɔ bi nɛy kɛ päl cia jiɛn wi̱i̱ kua. Cieŋ cia jiɛn wi̱i̱ kua mi ci Junub mɔc ci Kuoth ɛ moc kɛ kuäär mi gua̱a̱ mi bi do̱r jɛ ba 64 ɛ bɛ kä nööŋ malä. Ɛ jɛn cäŋ bi dhɔran gua̱a̱ kɛ jɛ kɔn gaat Junub diaal. Kɛ Junub kɛɛliw tëë rɛy rikä ciɛ Nuɛr kä ruaadɛ cäl pä kiɛt ɛ jiäkni jɛ pi̱c ɛn ɣöö gaat Junub diaal do̱r 64 ɛ bɛ kɛ näk. Ciɛ dhɔr kɛl näk ɛmɛnɛ. Tɛl lɔcdä kɛ gaat Junub. Ɛn puɔth wut te kä Australia pastor dan Kuoth Nhial puɔth pastor kɛ ji̱n ŋäc thoŋ Nuɛrä ci ko̱r mi di̱i̱t ciɛ tɛɛr. Yɛn nyam mi cual imɛrɛ mɛ te kä wec ɛmɔ mɛ cual i̱ Sweden ɛnɛ. Cia ko̱r mi di̱i̱t cia tɛɛr kä Kuoth Nhial bi yɛ guɛc lɛɛr. Kɛ nyaari ma diɛn mi cä lɛ nyɔk in ɛn pan nya wut mi cual ima duk ci ruac. In ɣöö cäl pä kiɛn ɛmɔ ci nɛy wut cual ibol min ɛ ci nɛy nhɔk kɔn ja̱ŋ diaal nyam mi gɔaa kuäär mal i̱ Kuoth ji̱ nyaadä. Ciɛ la ni guaak kɛ lɔc mi la lɔc South Sudan. Kɔn ji̱ South Sudan diaal ci kɔn rɔ lo̱k. Ja̱ŋ cɛ Nuɛr lo̱k. Kä Nuɛr bä cɛ ja̱ŋ cɛ lo̱k. Ca kɔn kulɛ kueny kua̱r ji̱ cɛnɛ. Mi cual i̱ Bol Mɛn kɛ dee thil pä kiɛ nhɔk ni ɣöö bi gaat Junub bikɛ rɔ̱diɛn näk. Ci kɛn pi̱th kɛ ɣöö dee gaat Junub bi dee kɛlɛ tëk kɛ ɣöö gaat i̱ nak kɛ tämɛnɛ kɛ gaat i̱ nyɛn tiani kɛn kɛ rɔ nɛn. Ti dee South Sudan nööŋ mal kɛn dee kulɛ nyieny tekɛ jur kɔ̱kiɛn. Ku thil pä kiɛ lɛ go̱r ɣöö kɛn gaat diaal tini gaat Junub tini generation ɛmɛ a nakä. Ci lɔcɛ tɛth. Ku ji̱ generation ɛmɛ dee tëk. Kɛ ɣöö gaat li̱w tämɛ jɛn 25 bä piny. Tin ku la piɔ̱k cɛ tɛk gatdan. Duundɛ ɣöö Kuoth Nhial ja̱a̱ cɛn. Kuoth cäkɛ ja̱a̱ cɛn. Bi ruic ɛ jiääk ɛmɛ bɛ ji̱k jiɛɛn bi kuäär mal bi ruic mi gua̱a̱ bɛ nööŋ. Mi duec jɛ ni South Sudan bi Kuoth Nhial tɛ̈ pälikä kɛ South Sudan cä thuɔ̱k thi̱n thuɔ̱k mäni. Ɛn dee wä kä gɛthi̱i̱kni kä cä yɛ nɛr kɛ nɛr mi diet ɛlɔ̱ŋ. Pastor kä diaal ɛ alɛr kä diaal. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ kɛ thiaŋ ɛmɛni. Ɛn bä go̱r ɣöö kɔn nɛy diaal la ji̱ ŋäthkä. Kɔn ciny rɔɔdan bä. Kɔn a lɛn a la ciɛŋ. Riɛk mi ci di̱t ɔ la rɔ mar ciɛŋ ni kä ruaadɛ. Ji̱n kä ruaadu bi rɔɔdu ciɛŋ. Ni kä cuc ni kɔn pal kɔn thi̱n. Bi rɔɔd bia ni nyuur, bia wee jɛn ji̱ cuc diaal can ni nyuur. Bi nyuur kɛ detku. Can riɛk di̱t ɛmɛ can ni guic nɛ mɛ ŋu biɛ thuk ɔ. Dee yɛn mi dee cuk, dee yɛn jɛ kɛ ta̱a̱ la mi thiak thiak. Kuäär ram mi la Christian mi cual i̱ pastor la jaa guic kɛ thiäŋni kɛn kɛn Kuoth. Kɔ jɛ la yieen dee nɛɛni diaal ɔni. Cäŋ ni cuec ni kɔn i̱ pal kɔn cin kɛ kua wa̱a̱ni dee kɔn wä la̱t kɛ kɛn pastor. Dee pastor kɛ wa̱a̱ni jiɛɛn dee kɔn wä la̱t kumɛ diɛn. Ini wec mi ti cin kɛ jɛn pastor ci dɔɔk dɔ̱mɔdan ci yɛn. Cia rɔ käp kɛ lɔc kɛɛl kɛ nhök kɛɛl. Cia nyuur yɛn pastor diaal. Cia la rɔ ŋak kɛ ku ruacdan mɛ kuɛ naŋ ni jɛ nhiam. Dee yɛ wä liŋ. Ɛ ciɛ dhɔn wä ri bä kä ruaadɛ naŋ yɛn i̱ jɛ la kɔn ga do̱ri 64. Ɛn wä riɛk ɛ di̱t ɛ ci nɛ jek ɛ kä kuäärɛ mɛmɛ te wi̱i̱ kua mɛ näk nɛɛni. Kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ni no̱o̱ŋ ɛ näk kɔn kɛ Uganda no̱o̱ŋ ɛ näk kɔn kɛ näk kɛn kɔn kä näk kɔn kɛ. Kä mi lat ni jɛ pi̱i̱ wä do̱r mi cual Nuɛri ba cuɔth, do̱r mi cual Nuɛri ca bi lo̱ŋ ɛ cuɔth. Ba ɣɔn kɛ riey nyali bɛ nyan kɛ ciöt Kuɔth. Ba wulin diaal buɔ̱m buɔ̱m ba kɛ nöŋ bi nyan kɛ ciöt Kuɔth. Kɛ Kuoth in caŋ nɛy ɛ Kuoth mi tëk. Yiey kɔ diaal ka tetdɛ thil ram jiɛn ɛ kui̱c Kuoth. Ŋäc Kuoth. Jɛn tɛ luac go̱r ɣöö gaat kä dee kɔn ɛ ben nyuak kɛɛl. Ɛ jɛn ɣöö kɔn ka̱m rɔɔdan kɛ lɔc kɛɛl. Ɛn Nuɛr ba ya bä kɛ nhök kɛɛl. Ɛn tɛ lɔcdä bä kɛ gaat kä diaal kä Europe, kä America kɛn Canada, kä Australia kɛn. Kɛ yɛn ni yɛn ɛ kua support tämɛni ɛ gua̱a̱mɛni. Thilɛ mi luɔtdɛ. Ɛ yɛn wunä ku yɛn a support, kä ku yɛn bi ku yɛn duŋdan ku yɛn a share, ba jäk ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, gaat kä Kuoth cuŋni do̱o̱n Nuɛr a cul yɛn a ciaŋ cuŋni. Bia jieny kɛ tiŋ nhiamdä kä bä jieny kɛ tiŋ nhiamdun. Banɛ do̱ran banɛ lɛ dee kä amäni cäŋɛ ci mal cɛ ben kä Kuoth Nhial. Dee cu jiön yɛ bä cop pek inɔnɔ ɛ kuäär mal puɔth yɛn diaal nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran kɔn Nuɛri.